גייט די וואך זיין די יארצייט פון בת עין, מענטשן זעען גרויסע ניסים, מען מאכט א יארצייט סעודה ביים בת עין, און היינט חוץ לארץ איז נישט געווען אזוי מפורסם, ס'איז געווען מקובל אויף צאלע אידן אין צפת, טבריה, אפשר ירושלים אויכעט, אבער בת עין איז געווען די מנהיג פון די חסידישע אידן אין צפת טבריה, אין צייטן פון די חסידישע אידן האט זיך געגרינדעט אין צפת טבריה, ניין, ס'האט זיך געגרינדעט אביסל פריער, די מענדעלע וויטעפסקער האט זיך געגרינדעט אין טבריה, אבער אביסל שפעטער, א דור שפעטער איז געווען די הייליגע בת עין איז געווען ברוחניות ובגשמיות, דא בריוון, ווי ער האט זיך געשריבן מיט ר' משה מאנטעפיורי מען זאל ערלעדיגן שיקן געלט פאר די אידן, מען זאל גיין צו די גאווערמענט און מען זאל ערלעדיגן שוץ protection, און מען זעט א איד א צדיק וקדוש האט געטון פאר אידן בגשמיות, האט זיך געפארעט, אלעס איז געליגן אויף זיין קאפ ממש, געווען מקובל ביי די צפת'ער אידן. אז ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער זאל מען מאכן א יארצייט סעודה און זעט מען ישועות, מען מאכט א יארצייט סעודה, א פלא'דיגע זאך, א צדיק דארף אידן, ווייל ווער דאס ליגט סודות אין די, פריער געשמועסט יעקב ורחל ולאה, ליגט סודות התורה, און א איד וואשט זיך צו א צו א פיש צו א בילקע, און און א גלעזל מיט א טעלער זופ, ס'איז לשם שמים, ס'איז לכבוד הצדיק, דא זענען א קדושה, מען קען פועל'ן ישועות דורך דעם, כל שכן שבת ויום טוב. ס'איז גשמיות'דיגע זאכן, אבער ס'איז גרויסע זאכן, ס'איז גרויסע זאכן, ס'איז גרויסע זאכן. הייליגע חוזה לובלין האט אויסגעטראפן די די idea פון א שלאק. ביז דעמאלט האט מען געדארפט באדעקן א סוכה מיט א גרויסן האלץ, מיט א גרויסן. איז ס'געווארן די idea פון א שלאק אז מען ראולט ארויף, מען דרייט פון אונטן, מען דרייט, מען דרייט אזא, אזוי ווי די awnings ארבעטן היינט, גייט שוין מיט בענדלעך. מען פלעגט דרייען, אדער מיט בענדל מען ציט אראפ פון אונטן ס'עפענט זיך ס'ראולט זיך אראפ פון אויבן, דער חוזה געזאגט כ'האב מורא'דיג הנאה פון דעם, חוזה לובלין, מען דרייט פון אונטן און ס'עפענט זיך אויבן, ס'הייסט ס'מרמז ס'געבט א חיזוק און אמונה אויף אונזער עבודה, מען דרייט דא פון אונטן, ס'עפענט זיך די הימלען, און שפעטער ס'האט זיך געעפענט די לעקטער, זאגן אן די לעקטער פאר די מלחמה האט טאהשער רבי'ן זיידע ר' מיילעך טאהשער, עלטער זיידע פון היינטיגן טאהשער רבי'ן, דער פריערדיגע טאהשער רבי זיידע זענען נתגדל געווארן, טאהשער רבי פלעגט נאכזאגן פורים. אז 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 דער זיידע האט געזאגט אז געווארן די לעקטער, א לעקטער איך אויך ביים וואנט איז דא א switch און ס'צינדט זיך אן אויבן דא א לעקטער און דאן איז דא א switch. האט די טאהשער רבי מיילעך טאהשער געזאגט האט ער פארציילט די מעשה חוזה לובלין האט ער געזאגט דא אויך אז מ'צינדט אן פון אונטן עס ווערט לעכטיג אויבן דאס איז אזוי האט די מעשה חוזה מיט עפענען ס'איז מרמז צינד מיר אן אונטן א איד טוט א מצוה אונטן ס'צינדט זיך אן די עולמות עליונים גייט שוין צינדן חנוכה לעכט, מיר גלייבן אין ירושלים, מען צינדט אן דעם אור הגנוז, עס שיינט אין אלע עולמות, אונז ווייסן מיר, אונז גלייבן דערין. ממילא איז איז דאס א פלא'דיגע זאך, ווען א איד מאכט א סעודה פונעם באסיין, מען שטעלט אויפן טיש א חלה מיט פלייש מיט מיט פיש, מען מאכט א סעודה, און דער צדיק האט א טענה אז אידן מאכן א סעודה לכבודו, עס איז וויבאלד די כוונה איז לכבוד דעם צדיק, כבוד איז און זעט מורא'דיגע ניסים, כל פ א אינגערמאן, א אינגערמאן צוגעקומען צו מיר אפאר וואכן, צוויי חדשים צוריק בערך, חודש צוויי צוריק, כ'מיין נאך סוכות דאכט זיך מיר, איז א אינגערמאן צוגעקומען צו מיר אז ער, געדענק איך האב חתונה געמאכט א זון אפאר יאר צוריק, ס'רוקט זיך נישט, האט נישט קיין קינדער. זאג איך אים, איך ווייס פון א איד וואס זיין קינד זון האט שוין געהאט קינדער אפאר יאר, האט ער געזאגט א קבלה איז געקומען א עפעס א וואך האט אזוי צוויי צוויי צו דריי חדשים פארן באסיין סיוס האט ער געזאגט רבונו של עולם אז כ'וועל הערן נייעס אז ס'איז געהאלפן מיין זון א שניר איז דא נייעס ביי די שניר זון איז געהאלפן געווארן וועל איך געבן א סעודה פארן באסיין און און שוין ער האט געזאגט זיין ווייב נעמט זיך אונטער יא און עס קומען נענטער צו די יארצייט איז נישטא קיין נייעס, אפאר שעה פאר די יארצייט אזוי נאכמיטאג קאלט אים זיין זון, מאמי איך האב א גוטע בשורה פאר דיר, ס'דא נייעס, עס איז דא א גוטע, עס איז דא א ישועה, זרע ברך השם, און זאגט מיר דער איד האט געזאגט פאר זיין ווייב, זעסטו, עס וואלט געווען אפאר וואכן צוריק וואלט ער געקענט טראכטן, נע ווער דאס האט מיטן צדיק, אה עס וועט קומען די צייט, מען האט זיך נישט געהערט קיין צוואנציג יאר, צוויי דריי יאר, שוין געווען נערוועז. אבער איז געקומען די בשורה אפאר שעה פאר די פארן יארצייט, די צדיק האט געשיקט א message, ס'איז it's me זאגט מען אויף ענגליש, האב איך ערלעדיגט, אז איך זיי מוחל שטעל זיך נישט איידער אויף די ארבעט און קאך א סעודה, צו קויף א סעודה, נישט קיין חילוק. און האב איך פארציילט פון דעם ווי א איד איז מיר געקומען זאגן אפאר וואכן צוריק אז זיין זון שרייט אפאר יאר, זאגט מיר כ'האב אינזין מיין מתפלל, קענסט דאך מיין זון שוין. איז האב איך פארציילט דעם אזוי איך האב געטראכט איך נעם מיך אונטער מיט הערן א גוטע בשורה. על איך געבן א א יארצייט סעודה פאר מסיים. און ער קאלט מיך נעכטן אן, דאס איז געווען אפאר וואכן צוריק, נעכטן קאלט ער מיך אן, נו מענדל ס'איז א וואך פאר די יארצייט און און מיין זון. זון איז יעצט צוריק פון דאקטאר, דאקטאר זאגט אפשר דארף מען treatment, זאג איך אים כ'ווייס נישט, קען איך, האב איך אים פארציילט די מעשה. זאג איך אים געדענק איך האב דיך פארציילט די מעשה, אז א איד האט מיר פארציילט, איך האב דעמאלטס נישט פארציילט אלע פרטים, איך האב יעצט צוגעלייגט דעם פרט, אז די איד האט מיר אויך געזאגט אז די גוטע בשורה קומט אפאר שעה פאר די יארצייט, די אייבערשטער א כל יכול ווייסט, עס קען זיין. ס'איז א וואך פאר די יארצייט, אבער איך האב נאר זאג איך אים, קען זיין פשוט פאר די זאגט ער יא ביסט גערעכט מענדל, מען דארף זיך מחזק זיין, זאגט איך האב אליינס געהאט א מעשה ביי מיין שוואגער פאר יאר, מיין שוואגער האט געהאט צוויי קינדער אין שידוכים, ס'האט זיך נישט גערוקט קיין שידוכים, זיך נישט גערוקט, געהאט א טאכטער, נאכדעם א זון, מיט גארנישט אנגעטראגן, garbage, שוואכע זאכן, גארנישט אנגעטראגן, אזוי צובראכן ווי מיין שוואגער, זאגט ער מיין שוועגער איז שוין געווען זייער צושאסן, וואס מען טראגט אן א גארנישט נישט, גארנישט, ממש שוואכע. נישט דא אזא זאך ווי garbage חס ושלום ביי אידן אבער עפעס וואס וואס עס זאל זיין פאסיג און גארנישט. זאגט זי מיין שוויגער מיין שוועגער האט געהערט עפעס מענטשן זאגן ווערט געהאלפן בת עין האט זי געגעבן א זאג אזוי מען זאגט דיסעפוינטעדערהייט אזוי מיואש'דיגערהייט האט זי געגעבן א זאג שוין ווי איינער זאגט ווי איינער זאגט מיר מיר גייט עפעס העלפן שוין פיין זי גייט צוויי קינדער שידוכים געווען אינמיטן זומער פאריאר נישט יעצט זומער זומער צוריק פ ג ס'איז געווען פיין אז כ'וועל א שידוך טוהן ביזן באסיינס יאר וועל איך טוהן צוויי שידוכים די זון מיט די טאכטער מיט נאכדעם די זון וועל איך געבן א פליישיגע סעודה פאר צען אידן א פליישיגע פון באסיינס יאר צו סעודה און שוין. פינף מינוט שפעטער האט א שדכן געקאלט איר מאן אנגעטראגן א שידוך א הערליכן שידוך און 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 זי וואלט נישט געקענט גלייבן איר מאן זאגט איר וואס זאל איך זאגן ס'איז דאך ליצנות נאכאמאל הערן דעם ניין נאכאמאל הערן דעם ניין און און ווען איינער זאגט איך וויל דאך מיך נישט זאגט זי, דו זאג יא, וואס וועט זיין ניין וועט זיין ניין, דו זאג יא, זאגט ער, אלעס איז מיואש'דיגערהייט, נישט ווייל זי האט, דו זאג יא, ווייל יענער זאגן ניין, ער זאגט יא, די שידוך איז געווארן, די שידוך איז טוהן, אקעי נאך א שידוך, ס'קומט מיט בית כסלו פאר יאר פ ד האבן זיי שוין געהאט געטוהן צוויי שידוכים, און איינער האט שוין חתונה געהאט, איינער גייט יעצט חתונה האבן, שוין ביסטו גערעכט זאגט ער מיר, שוין. אבער סיבה שטייט צו די בחורים, אפילו ס'איז בחור אפשר זאל ער מאכן א יעצט מאכן א קבלה מאכן א סעודה בחורים עלטערע בחורים זעקס רופט זיך אן 26 יעריגע בחור האט גערעדט זיך אונטערנעמען איז א וואך קען אויך זיין א שידוך איז א וואך אבער א בחור פרעגט מיך ני זאל איך יעצט אונטערנעמען א וואך פאר די יארצייט ער זאגט איך אבער זאג איך דער אייבערשטער איז א כל יכול שידוכים געשען אין צוויי טעג דריי טעג פיר טעג און דער בחור אליין וואס וואונדערט זיך זאגט מיר דערמאנסט מיך א מעשה איך האב אליין געזען אפאר יאר צוריק, האט איך געלערנט אין א ישיבה, פאר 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 בערך פאר דער בחור שוין 26, מסתמא די מעשה געווען זעקס יאר צוריק בערך, איך האב געלערנט אין א ישיבה אין לעיקוואוד, אויך א ישיבה פאר עלטערע בחורים, און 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 דארט איז געווען א בחור וואס האט זיך אונטערגענומען, א אייבערשטער העלפן א שטיק צייט פאר די יארצייט, די אייבערשטער העלפן איך זאל א חתן ווערן, איך בין מקבל אויף מיר צו מאכן א, ניין, איך בין מקבל אויף מיר צו מאכן א א יארצייט אידן פון הייליג באסיין, איך זאל אין זכות זאל איך חתן ווערן. איך האב אים געפרעגט, זאל איך אים מקבל ווערן, אויב ער גייט א חתן ווערן, גייט ער מאכן א זיצה. ער זאגט, איך האב אים געבעטן call אים אן, איך וויל וויסן פונקטליך, פארצייל איבער די מעשה, האב איך ליב פונקטליך. אה, איך וויל אים נישט call ן, ער וועט זיך נישט שעמען אפילו, מען דערמאנט אים די מעשה. ער איז נישט דער מענטש ווי מען זאל רעדן פון אים, ער האט נישט געוואלט call ן. מעשה שהיה כך היה, ער האט נישט געדענקט דעם פרט. צו ער האט מקבל געווען אויב ער גייט א חתן ווערן, צו ער האט אויב ער האט מקבל געווען א סעודה זאל געהאלפן ווערן, דער בחור אין אונזער ישיבה אין לעיקוואד, אזוי פארציילט מיר די 26 יעריגע בחור נעכטן, ער האט זיך מקבל געווען אפאר יאר צוריק, דער בחור גייט א סעודה, און ער זאגט אז זיין טאטע איז א גרויסער עושר, און מען האט באשטעלט א סעודה, בחורים האבן זיך טאנץ איינגעקויפט אויף זיין אויפן טאטנ'ס credit card טייערע וויין, א סעודה כיד המלך, און שוין, און מען האט אנגעהויבן קאכן פאר די סעודה מיט אלעם. און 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 ס'קומט די נאכט פון די יארצייט און ער סערווירט א הערליכע סעודה און זיי האבן געשטאנען און געלאכט חוזק בחורים געשטאנען חוזק געמאכט פון אים ביסט דאך נישט קיין חתן ער איז אליינס האט ער אליינס געוואלט סערווירן און געשטאנען סערווירט פאר יעדן איינעם די פלייש מיט די זופ מיט די טרינקען מיט אלעם א סעודה פון הייליגן בת עין און עס שטייען נאך בחורים צוזאמען האבן געלאכט פון אים ביסט דאך א loser ביסט דאך א חוזק ביסט דאך א חוזק דו מאכסט א סעודה ביסט דאך נישט קיין חתן און אזוי לאכעדיגערהייט אינמיטן לאכן זעט מען דער א בחור איננו, א ילד דער בחור איז פארשווינדען, נישט דא. ישיבה אין לעיקוואד, זיין וואוינט אין וויליאמסבורג, זאגט ער, ווער ווייסט, ער ווערט א חתן. אז ער האט שוין מיט חוזק געמאכט פון אים, ער איז נישט דא. אזוי פארציילט ער, דער בחור איז געווען ביי אים אין די ישיבה אפאר יאר צוריק. דער בחור איז הילד איננו, נישט דא. בקיצור, נעקסטן טאג אינמיטן טאג הערט מען אז ער איז א חתן געווארן. קומט צוריק אין ישיבה, און ער פארציילט פאר די בחורים, אה, שוין געוואוסט, איך האב גארנישט געוואוסט, קען זיין מ'האט עס אנגעטראגן פאר אים ביי זיין ישיבה, איך האב נישט געוואוסט גארנישט, איך האב סערווירט א סעודה, איך האב גארנישט געוואוסט, אינמיטן די סעודה, מאמע call ט מיך אריין, מען וויל דיך זען, קום אריין קיין וויליאמסבורג, מען וויל דיך זען, וויליאמסבורג צו בארא פארק, ווייסט פונקטליך, מען וויל דיך זען. זאגט איך האלט אינמיטן serve ן א סעודה, יעצט ברענט עס די מינוט, מען טראגט אן א שידוך, מען וויל דיך זען, קום אריין, מען וויל דיך, שוין, כ'האב מיך כ'האב מיך געגאנגען א זייט, כ'האב געבענטשט אזוי, נישט באמערקט די רייד, כ'האב אפגעיאפעט און אנגעטראגן. און מ'האט באשאו יענע נאכט, און מ'האט אפגעשמועסט אז מארגן נאכט איז דא נאך א באשאו. שוין, מארגן נאכט וואלט איך נישט געווען די יארצייט. אינמיטן טאג call ט די שדכן אז די מאמע פון די פון איר, די מאמע פון די כלה, די מאמע זאגט דאס מיידל איז זייער נערוועז, זי האט נישט קיין, זי ווערט נערוועז, זי ציט זיך, וויי. מ'וויל מאכן נאך א נאך א באשאו זאל מען עס יעצט מאכן, דארף עס זיין ביינאכט, ס'איז נאך צו אנציען א אנציען א. דארף מען איר אזוי אנציען, מאכן אינמיטן טאג, מאכן יעצט די צווייטע באשאו און אז אלעס וועט זיין, וועט זיין סימן טוב ומזל טוב, זיין סימן טוב ומזל זיין לחיים. און ס'איז איינס צוויי נאכמיטאג, צוויי דריי געווען א געווען א א געווען א לחיים, בעצם יומא דהילולא. ס'איז א פלא'דיגע זאך, דער בחור אליינס האט מיך געפרעגט פריער, אזוי גייט עס, אמונה איז א זאך וואס אז אפשר אזוי טראכט איך אויף די א פורימ'דיגע תוכן, נעם עפענען שבת צוויבל, אפשר שטייט עס שוין אפילו. צו ווייזן צוצוקומען צום קדושת שבת דארפסטו אפשיילן אסאך קליפות, זייער אסאך קליפות זיך פארדעקן, ווייל א צוויבל שיילט מען אזוי נאך א קליפה, נאך א קליפה, נאך א קליפה, נאך א קליפה, מען הערט נישט אויף צו שיילן קליפות. דער זעלבער בחור וואס האט פריער געפרעגט און געטענה'ט אז ער איך האב אים געזאגט אז ער איז א רבש ע כל יכול און קען אין אפאר מינוט, האט ער זיך דערמאנט מעשה ער האט מיר דערציילט, ער האט אליינס געזען מיט זיינע אויגן א פסוק, יעצט פרעגסטו שאלות? די זעלבע זאך מיט דעם אינגערמאן, ער call ט מיך אן אז עס איז שוין א וואך פאר די יארצייט, ס'איז נאך נישט דא קיין נייעס, פארקערט די דאקטער זאגט אהער און אהין, זאג איך איך האב אים פארציילט אז ישועת השם כהרף עין, ישועת השם כהרף עין, דער רבונו של עולם איז א כל יכול און ער קען און ער קען אין א מינוט, און ער האב איך אים פארציילט אז די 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 איד די מעשה האט דיר דערציילט אפאר וואכן צוריק זאג איך אים אז א איד אז א איד האט באקומען א call פון איר זון אז אפאר שעה פאר די יארצייט ערב נאכמיטאג י א כסלו נאכמיטאג אז אז ס'איז דא נייעס ביי זיי געווען זאגט ער מיר אזוי טאקע? זאגט ער מיר האט מיין מאן שגץ אויך אזוי געווען פאריאר אז פינף מינוט נאכן נאכן א שישא קער פאר פינף מינוט נאכן אביסל אנדערש מזל פינף מינוט נאכן צוזאגן האט מען אנגעטראגן א שידוך און צוויי שידוכים.